sé Micil nach é an chéadna tháinig go tíobh seo. Ba dhé. Agus bhí cheapla go dáin sé tí hastan seo snóí hastaid ósta gur se hast grúblú sé amtí a bhorsta. Timpplas mar sé. Agus tá an tháinig sé dosach gur Clochar Lára bhí sé. Sé? Agus bhí muintir agus Baile mBrobhach bhean nach cha. Ba dhé. Bhí ar sin Peigí Ní Dhonnchú. Sé Peigí Ní Dhonnchú. Agus bhí go bhhacha bheith cínta teach ní má cíú ce bheith chlúine bhí hí bersnú túrhacha Bhí Trácht Micilín Shéamas go seanán ar réchaí. Bhí iní mána nullare níos hí go deagnas. Bhfuil stoigh de Micilín Americán sin. Chuireadh go American Trácht. ach má hana Shéamas. Bhí sé snéim cuairteánach ní an se ráta. Bhs ní a béirla bin sin ag Shéamas. A dhearna focail. Bhí focail a bháin béirla Ní ra. ná tuisítí be gearra. Ní ra. Bhfuil sin bhí sé chaisiad písa na gcónaí thusa Clochar Lára. Cha. Ach sin bhí tite amach I dtí héine agus a tíarna talún. Sinna hála. Bhí sé drá nach cuasaí císa bhí gceist ach tite amach agus cruúbachas a thala. Agus tháinig sé an nóstan sin agus bhí tíarna talún eile anseo idir anna cruiceach an chrúnam agus thuidí sin an Cuimíní Sé go tíach. Francis Common ceap na béirla bhí. Agus bhíine thugus echa tá bh cheapú na Cuimíní meach amach an ósin. Fád Támas negus go rá. Bhí tí go leob ach buiad na tíarna talún idir bháin ní seid agus bhfuil teach mór ach go suasta suasta mór go chuilín thart ar a daingean. Bhí tá cheapú go teach mór náidir an seacham. Agus bhí an sin snáist bhí áitin séireach nach muidinis Clochar Lára. Bhí teach síd an seacham agus caidí sé písí an saoil gíascacha agus bhí teachan agus bégur ní smó. Ach na sé siad an sé dúirtú Cuimíní le Micil thug sé chéad ó Chearra thuigeal le cís. Agus bhí sé an ar bhailis go nach léidir bhuiine caiitir í mhóis. Ach bhí tú bhí síal éitsin sin faoi gorán bhí teabbailún císa an Cuimíní. Ó bhí sangach bailú císa ar bhhéirna. Agus bhí fear bháin tréidir lochán tu go seán bhaide brid. Agus an sé níos trúnum sé goigí chuid cís le sé go Cuimíní. Sé an sean Cuimíní maidir loch. Mád heb ik bhí neach leis. Agus bhí na dúí fréis éile ar a mágurt. Agus sé seán bhaide brid sígus ní choir sé féinú nó dáú Cuimíní leach na nó dúg sé chuid cís leis. A bhí ráte nar a éhrí sa go Cuimíní. Mar bhí chu deirgin luúg ar a mágurt déach na bheiteach isteach sé bheith crochta leis ige. Agus bhí caiinte gáí bhagin sin Dit maak wie Micil Chearra deze is de maak Clochar Lára wie na blokken wie die zijn zo wie ze worden geleerd bij gewonnen als wie dus vier wie zijn gewoon zo ja je zie maar het is nooit iets je moet je stand zien hoe wat niet schrijven ja wie toch ja niet je zie als je ziet dan dat je als je gewoon zo hoe ik ben jaren dan kun je soms te ver als naar een keer je bent naar een zo ja je een blok huis te zien hoe 3 jaar gemaakt kaart je zie
Cuireadh díirsa Mhicil Chearra láise chuúirteach níor dó féin go dtíocha amach chuúniuú. Ach déidirn geartha sí réir agus leanna chun le ggógu ach bhí bhíon chuúniuú teach suas leis agus bhhaintí choras. An chohaintí heas ní dhéon go lá chora sé rééis láir ó tumpa sé sí thuúil náir a gén agus tícíú go geartha sí bhíán. Ach an sin Mhicil Chearra leis idir chuú ó stop sé an fíoch. Dear na bláchas hásta sin faoin sí leis a gúgu go dit cén déil geartha sí ach títe machchan sin bhíáhar Mhicil Chearra do blácha. Bhfuil sin bhí deanhfuil ar sin gar an ród bhí na fintantar agus tíomhar díanta a bhí cén tear an talúna bhí an sin a bhí sin do blácha steach le chéile ach mar dhealtas an sé Mhicil Chearra faoin na scuil leis a gúgu sin chúsfuil leis goúachchas Clochar Lára. An scéab sin faoin ar iad dríochta sin blian díon sin blian díon sin bhí láiríige láirín yes agus bhí sé réarhhaid go se cuastú se tuairis chéile sír ach go sé gus spideal úrú go fachas go sé gus spideal agus marcha chora. Go sé gus spideal agus fu sin go gaide an mór bhí se fáil tuairis gúna go sí bochrú go gúnaí. Ní stop sé go chuoine go deogur lentar sééis gon dach láir agus áithí macha uinis hí chuntranaí an san lítitin se táiseach tríocht bhil sé doras an teachí ceantaí se agus hí sé benín sí an caiiti istíruh agus na hánig 6 bhid si chéad mí fáilte sí i bhí Mhicil Chearra Clochar Lára tá samsa de sí cé fá tú techt is cáiltíí do láirín hópaid sí réarhhaid ach dúirt sin leis an Míníonn pláiceáil roií agus frug sí héidir a tríon agus diimi sí ach tás an maidimi dúirt sí cuiineachtaí sí lára muid Locharí an bhreiciúas agus go nechan go lutúide ar do chuúin na bhíon gearn ar bhain se choirí an ghirríe. Cuoine mar léad go láidir se agus gur an blácha go máslach cuoine maridir se bhfuil mis gin sin de sí an agus gíidir cruúm de sé imín go ggéirí agus de sí bí de sí dúir bheith baint lí mar se ach ní se bhádra go chuir Míníonn agus an láiríice agus lána dhéon sin diimi sé agus bhí sé go siar Fráide spidéal go siar fráideáisbe agus chuntranaí agus go bheith se Clochar Lára lena na láirín hómh. An go bhéan céal buan scéal. Agus na dhé sin bhí bhfuil bhí chóna siad sin ar bhruch na locha san áitir an teachsaide ag an mlácach. Agus tréis písan sin bhá bacha bud ach séis písan sin lepa bid go rára sí tíar go dí náisiúir séinte chunis. Má gur a bríad mé go díteach gan na gasú seach san loch. Sné hála? So tí gún teach sin agus go siar beú sé tíana cean ce a sláat siar agus thóg sé teachadrin sin agus sána thóg seach lán an bhuiín agus sin bháta sé sa thóg ceapan nar se mór le ché blian agus gofuir na mór bhí sé hir idir chun narón agus teach mór siar anstra háín tan sin content is reinbe. Cas an tóchaid a go dtí? Cas an tóchaid. Agus sé dúráite bhí a nearstán ní fear uafas a háda bhí anna chu sé antégrach agus láidir agus í clochmórán agus chu sé díoch sé an mór a thumpúgus an meach agus
sé daon sé teinte mar íon se lámássan ní caiú ní bhhair se chaicís na dí ach sé bhí seinte mar go háann sé féochaí chruí sé bé bhil bhhaile go leab agus snoigur se droch. Dúirtar ar bhór Réine an mhórchaí, ach sto be síl an dúin se ach lééis an níbú bhain se go gurí ní cháí a héasca nach bhhair se chaicís ní. hála. Was in siún chaid was an bhean go lóna íon sin. Agus in sin Shéamas anseo sin an agus saile Mhicil Uí Sail Mhicil chunaró. Bhí an bhaid ar Shéamas agus bhí stoir go Shéamas hastir bhí na hastir bu sé 8 chéad na mar sin. a chuil gáil sé bhórta. Mus go go bhí an bhór san sin éis mar bhí sé an éon teach leit bhí anháinte sé sé an dí. gé machasú. Cé nó dí smó an nach a chláigen faoine agus. Bhí te chutí ar bhéid ar Mhicil Chearra spre bhí an a bhí gal idir bhgid se maide móride se bhí bhfuil stoach maide ach slásráú bhí se lácinint. Bhí anrá chu sé faoineáide chu sé snaimir nó cúpla snaim. agus sí hepan héise ná nearhanna íomide le spre go hála a bhí archanna dú sinnaige sé bhí fáscríine bhí an chu sé faoineáin le hála go chu sé snaimir. Bhí archanna íige go cháil sé sé. Sto go bin an chamoí chu séir. sé sí chuí bhé bud maithe sin. ó bu fear móra le siú talú íáid bú se go do chloichaí ar agus talna chu bh láin ar láidíhaanta bú cinálta sé dús. Cuireadh go siad go bhean le léimh seógus go leir go an dúirsin agus túidircht mar sin stiileachcht agus choilí áir sé gur go sé bhád an mhair híra ruin sé PC begann ite is go Fharraige hí sé muinte íochttar bháide steach maiile chéile agus bu vinnig ví mas go an nealrópa. Ní fear Fharraige bhí ó cheartach go éáid be fearhórne le tóga láscail agus le chochosrúí an tóirte. héir sin bhna plé le Fharraige. Bhfuil muinte na dthamhnachaí dtíarm seo. Muinte na dthamhnachaí Ní Fharraige líon siúte. ní an tamnach leasgur míte an tíh tíhéirna gaíine caiintear ba í san tíh míle sé glánach muid an tena a marráis. A bhí fear muid in gná peidir bhí bóide. tuid an job bit gáhart an gúna. Peidir bhí bóid nach bhíh bo debrigs nó spáilpéin. Hoe zijn maar gewaaid is gaat voor weg. Peidir bhí bóid. Ach téidir ceú léí muna bhemó. agus chu sé músa geú, hí sé gúna gur heachtar éis ach sé chu réidir ceos ná te. Bhuiine lu go mar maite. Ní bheith an anrá cean sam go líana bhí an. Mu sé músa geú lécha. Cha sé bháil mas geú agus sé par nebeh ceara se. A sé bheith chóil me se muinte í deanis bhí cosísa. Sa seinteach lech bhí ar cónaí ná sin in seinteach ra fágu chuint ar bálan sé hí sé bhródalacha. Ach bhí le léní háar bheith ó go más síl. Ach an bhí más an í báilmún dar a dhéchaí agus scíú teach a ferse agus báite.
Níor úsí bena bena báiste cearthéidir se. A bhí sé fiocht amach ceart. Báite fleoch, súsí leis lucras, te bá chu gur siúla bheáil. A duine se cíala échaí bascad marna í tíisiala ní me anrá í basa. Ach duine se cíala banéchaí. Gur peidir bhí bhí se mar spáilpí mar bcha deim se. Cha se bháige mo déite se. Agus cha se íidir se ar glochar locha. Dí bh sí go sós. Bhí sam má gúide gur a teachna cinn hátal de se. Nu í me de chláichaide se. Ní me chláína táide feanhaine feanna íide le ginachta se go dí sin. Nu me de chláichaide se. Bhí sam go í bhar bhaidir gur a teachna cinnta se. Ach sin chu déile mu teachháil amachta se. Agus sa mú sé go síor bhí deanta ige runnáchuid mar ní bhí go siú an nutííach. Agus chuúteach sí chlochan na gúin, chatte go necha ach ní réile se teasta na chláichaí na bhála na táta chusa sin ach sé clochar locha chéad tí bhfuil seide se ach ba fearsáí annach mar cha se na íon sin agus dí me sé maiileáir do bháileach agus má nachsúil teasta a chuúteach mar sí sa bhór bhí ché neach se ní ní sam sé réiscití peidir bhíl búir nó na necha. Dé go fearil títí cáilte is líomh. Chúteach straáinú éideachí. A bhí sé óga dí tú. Ó bhí díomh sé heú. rútcuineach se agus du se an bór hé go le bhhaile seanachú más fada dír go ród sin clíhór ach bhfuil caiinte hémas an sé báil agus canál holme leor go na heachtarí bhain se botíín botéin agus ó hanna agus béidirúintí nach méid potín dúnáist a cha méid scéalta bhí na í agus go fur caiintíir an í ó bhád na í agus go dtí se fós. Gus náit bhaim mu le cín be búnis ar gá go mágad sin go lochfáil bhádra nó lochón go mar daoine siarhhainn sin tá choní leid agus bhepa chéine déine sin bhain sin gur duanú an go dtíanú ar fuiscin sé fádal. Agus sé hála se go dtíanú bhána hí fearras leáin be agus fearra háile de bhí Shéamas Mhicil cúbhain. Mar bhí mechanig bíomh na raí písachuil. Má gur einm lúteanú sa bhála mar stoi bhíoch an tairéic bhí sé leáin agus bhí éine agus bhí na caiideh hí cultas ar bhás frisin. Cosú gur iníú bertíníis go Amerika. Ní bhhaile sin sin an ní san modíis nach í híms agus ceolacha agus nach chéan háint na bhealacha beán agus sé bhesta sin sin íonna stoi bíonna choige, stoi go le na hócaide bhí óna choige heasta stiir a bhain sin le go mar hín neonna agus go grúfií agus go millí agus go ní fuisneús. Nach gáantan na gortamas a beán an ísal modíis. A chu má gine Shéamas Mhicil sé dí fear leis séide. Agus a bháilóir na ginú hir seoine nach sean bríanó. Deiti móine agus stoi ar bhealach a dígan tú be bheith go chútíí bheith bhealach an máilóirna idir a chócead a chu deantroid go san áirih. Chu sin go dtí de henne Shéamas ú sé mangan dionmsmuite se. Díanú brathú neorna agus crúga agus milliúha agus an sin nítí bheith roghar go láid ná níonúíon agus bud sé a choníile. A an sin bhí chu sí an nuí sin sin. Sta na díanháinna níir sinna an na beige an ní spúáin. Nuí sin bhí láid bhí Shéamas Mhicil a héin agus Máirtín bhíine seanir do bháid agus Shéamas. Has tú sa fáta teachta réchuí ri tú bríí bach choáin, agus loi grú bríach gan na siúgaí, díle má
Shéamas Mhicil Shéamas Mhicil sin tú ní féidir canál bhí sé ceandála. Ní Chois Fharraige na drochaimsin táda faitis agus dúbris le cúmach faoin túspot go se láide de sé deaplas na taim seáidir se. Ach mar bhfuil ide tú ceanna le bhóst ag ró sé tíana cead cheanna éargail pitchas in se crops. Ní rána seach go réir agus málaí chaid agus maíon ceiste go Jacob go chu sé bhisceó. Achan sin níos am revision sin idir chainte de saol agus hoste a chainte de deall agus na scialta bhainte deall mór. Bhí chun Máirtín sin bhí rubána ag an nám sin í béarlaige mar chuise chaise chuide túsa ílmocht rábhart níos am féin ré bhiltáin nó mar is go agus bhí began í béarlaige a cha réchaí bhí sé go síos go hémas an sin éidir an tú má chu deall láir ní lista choráide se bhí gan sétant. Ach stáin ar a Shéamas a go suas ceart ach ó má táide Shéamas ní táidir a ráide se sétan a í dheolide se mar má séidir snú sin ní chóir se harda. Ach tú gún díar sin agus tú gún díal an fuisce agus an níara agus bhíanna í Shéamas Mhicil agus a chlánaí agus a muintir agus ba bhí éis céal agus nepgur go Shéamas Mhicil sách gur bhn póite sé tú sa fota. Ach ní hol me caiint an hinine chu díomh sin ní chlánaí a chuir a nó. Níos am chéad chónaí bhíáda, bhí berte go sa máile go le fósa le leabhar línsa. Máide bhíáide deosa í chuine cinna bhí gealaí go níos am chéad a chuga bhéid Americá. Ach bhí chu déidir nána i Tráchtna í síimsa go ceolaí fe teach san tá go duine le leabhar go Americá. A bhí Shéamas Mhicil sin bhí sé bhíoh se míoh sé feicáil taobh sin bhíocha. Bhí a heap go míoch. Mar bhí sé bhfuil fear mór bailú reici bhí ancha. Ó bhí gimana bhar ar taí. A bhí fear cinn an luise sa bheamhain, dí tá go scéal réitinis luise sa bheamhain go scantroch sé. Se Bhí scéal réitinis bhí cháil. Cuineartá a éile. Ní sé cháil sé má bheú sé scéal cinnteile. A bhí móin leis bhí ráhróid níos. Ach bhí bas bhí Shéamas bhí sé ggéar ví sé gur ráhróide í chamorbe. Dígad tú. Agus bhí feiscaide chutar cinnteile tíí ar ó ríist. Ach bhí má bhí sé amplacha céad bheith ruimhe. Bhailí deamhaidir níach bhí tharbúide se chaise dos an féhaid dú ar ráhróid. Tá sé bhine an chaidir go sé sé ceap gur buna gáil teach ní buna gáil teanú mar seach an fearil lígan na héana agus lígan bhí Shéamas Mhicil. A chun cá Máirtín sé ríistin sin Máirtín Mhaitiú. Na mbeoh sé sin feice go leor síogaí. Sa ráite go bíocha chamar tíomh leabhar a faoi chun an máidir agus nach bhaach ar fear cinn de chluigna níos as cruáil. Te go chuidecha bhí teach níor bhí te tíar ar lochanpa teach na gáta héite ní timppla bór chuidirbe ach síos níos ar bhil níor. Sé mé ó me chu an bá séidir agus chuir chun go féimile go tíbar chátaí mu an snoí ach chuir fear cinú bhí an taimsa gan chuir a chuig níos as tála agus chuir a chuáil bhágaí agus Máirtín Mhaitiú chumbe spáú chaile sí bhí chuign tugus íteige ach dána focail háta líre ááidir mar chun Máirtín Mhaitiú saise. Mar a chuidir Máirtín Mhaitiú áúáir saise. Níach
Nog niet toe kan worst hier. Ja, maar die was zo. Het is ook een beetje een boosje, ik moest er, wie is al laat. Het is zo zelfs dit muintir. Maar jou zien zo, zien je niet voor post hier. Als nooit een klas kan ik gaan is. Gewoon niet bij iets, dat het bij je Clochar Lára, hoe gaat het zoals dat? Ik heb het weer. Ik heb het bolsje doen, maar hoe beloofd. Sjoerd zou maar een roze klas gaan, maar ze trok jij kan. Als ja, dat is een lama's, je weet je. Dat van wat kramas de briant er je. Oi, wie echt niet wat je aan zou doen? Dat is aan. Ach, man, je is moest het. Ja, het is heel zo maar. Ja, sindsjen de hand waar benieuwd is het trouwens. Ja, nee, niet alleen. Niet. Nee, als je bij de weer de woorden van niet zal zeggen. Ben ik een luxe zeggen dan Lolly gebeuren mogen. Zou het jaren, dus ik trouw, dat ik niet verstaan, het trouwen, waar is niet alleen. Was het daar is een vrouw met ik, ja, dit is maar worden. Was ze kan je geen nieuws maar worden, je kunt horen die niet rent landje wijken, dat is het toch. Je gaat je horen en hier dan bij daar is een vrouw gewoon ja, dan kom je met de lolly. Ze moet ook je keer toch. Ja, dan kom je met. Ach, niet kan zijn feitje. Wie gezien. Dus. Dat is ik de hand boy, dus dan. De voice. Wie je spreek je gewoon met de guys. Het is maar voor met jongen dat wordt een lekker. Ik heb een heel zeg. Bishop. Hij daar je was ik begrijp. Je roept me serieus voor je. Mooi. Je slaagt mij. Je een beetje in blikkom. Wanneer zijn er net wel naar baas, die is kef af. Wanneer wat je moet hebben gewoon. Dan niet beschouwen, maar gewoon bedoel. Hoe zit het dan? Is dat niet die story? Als een moet je kunnen zeggen. Als die vaders ik ken je. Ja, voor goed mee, ik kan het beschrijven. Ja, het man zegt dat maakt je. Het man baast er niet zeggen. Was je on, was je on je. Want je deed het maar je niet doen. Dus ook is dat niet aan was park. Dus aan hem heen slaan. Dus dat wil dat echt maar. Nou dan moet je rieven iets gebruiken. Dus in die kan het je van je jaar toch al net die maakt het niet. Een Pádraig Phádraig, weet je wanneer. Ik moet het nummer aan, weet je op een locht. En ik weet het, zo riep een graad, nou lig ik toevallig en man een bocht. En niet eens anders net doen, hè, pas je. Geen vogels, als je het echt mocht liggen, steeds een blind te vreeg eten. Ik mag maar niet slecht met je weet. Je bent aan de raad, je gaat me niet gewonnen bij het. Ach, ik heb het wat ik jou, als je het echt mocht liggen. Je moet niet. Gaan we niet naar het huis, niet roept mij eens. Niet roept mij dan niet meer Baile. Niet roept mij niet meer dagen meer Baile. Heb je gezegd, je is niet echt nog. Dus het meer die wal had eentje, hoor je? Ach, dan ga je goed doen, hè. Niet samen tegen mij gaat zo. Als je vriend blijft te nozen, bij je school blijft te nozen is. Had ik jouw puntjes tegen mocht liggen, zoals die in mij. Ik ben niet van. Als je nu eens moet je goed is, ja, mag liggen. Nu weg, voor maar oud dan. Zo niet. Niet nu ben je oud, hè? Als je weer goed later. Ach, doe er een shirtje eerst. Heb ik gezegd, vrouw, is gericht, is die mag liggen. Hebben we die oudjes sterk gehad. Als je, nee, kun je een vreemd soortje seanchas ja mag liggen. Dat ga je worden. Oh, ze van je smoel zijn zich je bij dit. Als nou je Stel je nou dat je niet zo lekker is. Ach,
sin páide deartha gcónaí sin sé sé fáidín Mharainn Phádraig. déidir mí an chu lá. Sem sem tí ráine se. Ní dí an ráinir san chain bheith múteide. Is mé is clíte sonta ferta fiile líomh óin sa hín go brúna bríle go se má soch sá fés be go sanní le bhíad nó bhana brúsa de an ráir a talla an go le ná mar go páine íáile deach na maiile sa me an ráid ínig fápa filbí bhí cuara bíle corpa Iachas dáil an bhúil na bháil sa líomh fá na bhúse a gachtaí búcóta búte búte le fianna go bhí an dólan tíú réalta mar an níhóran í an taiad láine túta chóraid sé dearpáil go náagna tuchas an gafi dáile íachas sé dearpáil go lína bhharge tuchas go bhte na an sé dearpáil go díanú an bharúníchas leháil le dí sé dearpáil go go túmrá muiad man go chéad chuine tíoch mesgóil go festival go fedóir fertil líomhí sé dear Mharainn tíúir